Amatsi pini dak ilitum kachingrum ke song kaprek kaprek ta do, lapen adhormo kaprek kaprek ta do, alongri kaprek kaprek, arong kaprek kaprek. Seta ilitum kadokave ebang along avi kili ke lake, avi isivet lo lake Karbi pu avi kili pensi dak itum chingrumlo. Lasi aphrangsi bang choro lo ilitum song, party, dhormo aphan iphi chevar-et pen dak pini ilitum e-ok ivi isivet, ekhei isivet atum pini kesung kepho along itum kacherap thek, kachinghon thek abang ke lake mepik angdeng lo. Lam charjui tha de teman itum. Jongsi itum elam chokjam pulo tangte athon rore jaji. Keklem kedam ke athon ro nangji. Jongsi itum elam ede eklaivet kali, neli kaningje kaprek, nangli kaningje kaprek pu anuttin chokjamlo pulo tangte lake athon rore lo lake. Lake henru arvo along lang choro te bo chamte lo lake. Lasi chokjam abang chokche lo, itum elam abang ke chekroi thek nangpo. Lasi don atum rap atum kechengsi alam neli kethan pon kangtung abang ke pini itum mo pen ta pulo, itum khei isivet, e-ok ivi isivet pu aphe pensi itum dak chingrumlo. Lahelo lam kethenei lo. Lapen kachesong puke, kachesong pu abang ke don marli atum itum kachechok kachetheng pen abang ke lake chokche lo. Kachechok kachetheng hormu kapaheno, hala abang ke itum lake klem nangnelo. Lake klemlo pulo tangte, kachechok kachetheng hormu kapaheno lo pulo tangte lake sokpun, sokpun ame kachinghi ateng lo lake. Non elomso thor urpo kar urpo jutkok po lake. Lasi kachesong ke sokpun ame kachinghi ason la elomso kar ur abang chokche. Oh. Ining ding nangji, lapen laso kachesong abang aphrang ponbom nangji, lapen laso kemang abang chunvek nangji, labang itum matha thip nangji. Lalo si, jokta bang jok abangphu, abangphi ta kachechok kachetheng, hormu kapaheno abang jokta mathari. Labang, laso alam abang ke chepaklar daksi kenangpo. Dak chesong nang, ingsamjin pen itum chesong nang. Pen pini dak, neli ethe alam peklar ingtung. Kopi apotsi, koson apotsi pini dak itum ereng sopop lo. Dak ereng kesopop ke dak ke pini ke kechengsi kalilo. Kedamtang arni tame dak Karbi Anglong kangkir pu ahut ke KSA atum abike dak thengnam nam dak dolo. Laso adim amatlo. Lasonsi chuherlang Karbi Anglong Autonomous Council a-officer amatsi ha Sukhanjan along areng keso avi busen lo kedi. Sukhanjan along. Pi apotlo itum ereng keso ke, athema itum aphai dak nangpijum hek apotlo. Aphai nangpijum hek apotlo. Bang English atum kipu marginalized pu. Aphai bang itum jum hek apotsi pini itum aphan nanglangret, nanglangsit lapuson dokoklo. Laso alam ke lake ahok alam lo, itum patu nelo lake. Pini Bokajan adim ason, non dak Bokajan ason dope chinipo. Bokajan apirthe along ason son hadak kadokave haladak aphai kedo ke ningkan arta 18 pen abat amuluk haladak 3500 sose. 3500 sose angbong pen Karbi pu kechekrong atum ke 2000 vet. Komat ne matha un ma? Bokajan homosti along bang 3500 angbong pen Karbi atum 2000 vet. Bokajan adim along lake. Si Karbi Anglong non lapusonsi nangmanlo itum adim along. Laso apotsi pini itum aphan nanglangret, nanglangsit, nanglang-ai, laso nangmandetlo. Apotsi non abang ke dak PGR, VGR alongle along pen tharle nangji, tharle nangji, tharle nangji puke ajirding piklo kaningje. Ajirding piklo. Seta rat ase angtong, rat ase angtong la manmedetlo. Itum chinilo alam ke, alam chini seta matha chot, chini chot anvelo. Kosonsi kepachunji ma pu alam abang ilitum pangdang un-edetlo. Seta pini ke itum aphan mek nangpaphranglo. Pini dak chingrum theklo itum. Itum adet longri arlo komat atumsi kaparecho ma, komat atumsi itum aphan nangkelangret nangkelang-ai ma itum dak non chinilo. Lasi non ke laso kapachunji aphansi itum matha nangpo. La non dak chingrum chot pen non mo arni ingsam tanglote itum methang methang ahem ri chedam rem abang ke, lason abang ke lake jutkokpo lake. Lasi non itum dam nangne pule neli kipudam kalilang, seta neli pu abang ke ining cheseklok nangji. ining chesek lok nangji lapen laso kemang chunche tik abangke itum matha-e nangji, mathaket nangji. Labang ilitum ke ining chebi nangji abangke. Lasi non pini dak kachesong ke itum amonit areng sopop. Laso apotsi kachesong chot la kali. Areng keso apot ta kachesong ta ingdeng isi lo, lapen ingdeng hini alam abangke kopi apotsi areng solo. Areng keso abangke dak PGR, VGR along lelong pen eviction klem nangji, katharli asai angdeng klem nangji pu kaningje apotsi areng keso ke dei. Laso kaningje apotsi areng keso ke. Lasi laso akemang le kechunlo pulotangte itum justice kelonglo mate ahok pere kangsai kelonglo ke dei. Lahelo. Hala kachechok kachetheng alam ansi mathadam chot pulotangte lake chechok phuphu chetheng phuphu pu jutokpo la kali. Akemang kechunchedet pu ke dei. Lasi akemang ke neli pudam abangke klardak nangji. Hala ereng keso apotsi itum kachesong chot labang kalidet nangji. Pini dak kachesong abangke itum dak PGR, VGR pu alongle along ke pini keche kebe konat mana parok aso atum chot kali. Itum a-Karbi arat atum ta dak ke hem chikim longlelo. Chikim longle pu athe abangke dak ke lake reserve longlelo. Itum kachopangreng achelong chainong kachopanji adim lo dak. Komane jon pharo, komane jon suri. Laso kachopangreng achelong chainong kachopanji adim lo dak ke. Monit monor hem chikimji aphan kali dak ke. Seta non abangke parlin parlolo, chari chalon parlin parlolo, non abangke dak pini pen kali. Ha nangkecheng pen kechokche non pini arni an chokche, chokche lethot lethot lo, non abangke ahem arit anta non dak ke sangti arlong ingchin saise. Sangti arlong ingchin saise. Doklip nang, doklip nang, doklip nang. Don atum, don atum. Ladak charvo sai abang chokchelo. Dak charvo sai abang chokchelo. Elam chedon nangpo. Elam chedon nangpo, iki chedon nangpo, itum jongsi chokjam neli mo heta puelo. Itum jongsi chokjam pulotangte itum akemang chunchelo, athon dorelo. Doklip nang, doklip nang. Ini klebok, ini klebok. Kachesong si bang. Pini ladak ke kaprek kaprek amonit ta dopo. Kaprek kaprek amonit ta dopo, dak Karbi pu atum an ke dak ke dopo. Mo bai neli pulo ke. Dak ke kaprek kaprek asong amonit ta vangpo. Kaprek kaprek adhormo amonit ta vangpo. Dak ke kaprek kaprek alongri pen ta vangpo. Itum ahutur. Itum ahutur ke dak kali dei. Don marli atum. Itum ahutur ke dak kali. Itum ahutur ke dak kali, itum ahutur le kaprek. Itum akemang chunai. Itum akemang. PGR, VGR alongle along ke monit monor pu atum an ke dak ke hem rit kachokimji, laso aron ke dak ke avelo. Seta non abangke, seta non abangke dak ke hem kachokim ta, hem akemai kalilo, non abangke dak arlong sangti ingchin pen ahem seta kimetlo. Hithi kulat ta ingchoklonglo, school, college ta kikim chengatlo dak. Lasonsi dak ke nok katiki ta dak achiri pharo pharo dak nok tikilo, gehu katiki pen chenglok dak pirthe daksi rongsopi si dak kimdetlo. Thirelo dak. Sorkar pen a-scheme ta pi-etlo dak. PMGSY atovar pen chenglok, current me pen chenglok dak asontin sorkar scheme dak, dak pithailo. Ne rongsi dak ke pathirklong asonsi dak pemandetlo. Lasi non abangke ladak ke itum pini Karbi Anglong jongsi sining pirthe rure tik ta itum ta rengdunbom nanglang pulotangte pini PGR, VGR alongle ke dak Kheroni Phelangpi det kali. Dak Volongkom Aji ta dolang. Hala dak ta eviction klem nangji. Ha Bokajan ta dolang. Aphong aphong dak itum aphan keklem kedam kechokche ajoine si ladak itum council atum keklem kedam kechokche ajoine si itum dak phobat phobatlo. Konatlo pulotangte Sukhanjan along ta Karbi officer aphan thengagak detlo, akular abangke chiklo ejon jonni aphan ingkir cheklo, aphi abang ingputhuak. Lahelo. Karbi pu atum avi abang non akai ahut abang ingarchet atum theklong, ingarchet, athathedet. Bongali abekari, Roy Bekari ha Diphu rongsopi along him kethu kejor, him akethu kejor ajoine pen haladak